Hámark Hollur félagi. Já, ég meina Aron er náttúrulega lýr þjálfari og ég hef verið að fara aðeins yfir þetta með honum og hérna, hann er ekki nóg að vinna, heldur verið að vinna stórt svo að óbílíkilega var að fá þessi mest út þessu móti. Strákarnir okkar stjórna afslættinu. Taktu þátt í Facebook-leiknum og náðu þér í óbílíki. Þórir, nefnt tap, hver er svona þín fyrstu viðbrögð? Greiðlega vonbrigði, við hérna ætlum okkar að klára þetta í dag, vorum alveg trúðum að það og ætlum að gefa okkur alla þetta. Því miður þá bara ekki nóg og hérna, já við erum greiðlega sveitti með þetta. Hvernig fannst þér leikurinn spilast? Bara svona eins og við ætlum okkur sko, við vorum að, glaufar vorum aðeins að vera erfir að sækja og hérna, þetta var bara gríðarlega erfiður leikur allan tíman og hérna því fór sem fór. Mun svolítið mikið í því að elta allan leikinn, það hlýtur að vera rosalega erfitt í 60 mínútur gegn Frökkum. Já, það var mjög erfitt að vera alltaf eftir einu tveim skrefi og okkur vantaði smá í lokin eitthvað smá kick til að nokkur hraðablöpum og aðeins að keyra yfir á hann, því miður þá bara gekk það ekki í dag. Hvar var það svona sem Frakkar voru betri en við í dag? Það er gott að segja, þeir eru bara gríðlega vel mannaðir fjörnum stöðum og hérna kannski hærja skrifar heldur en við, en við berjum spettur en þeir og hérna það bara tökum ekki til. Bara áttu andinn í liðinu vatni fyrir minn? Já, við erum bara, gefum allt í þetta og hérna ætlum okkur gríðlega mikið, þetta er bara gríðlega tveikandi. Núna þegar mótið er búið, kannski fullt snemmt að fara að spyrja þessu, hvað svona er hægt að taka jákvætt úr þessu móti og hvað getum við lært af? Já, maður þarf að skoða þetta svona eitthvað, maður fer að hugsa um þetta núna, en hérna, ég held að einhverjir, það eru komið mikið að nýju mönnum inn í þetta sem er aðeins að sjóast og fá smá spiltíma, ég held að það eftir að nýtast liðinu mjög vel og hérna, fyrir Aron þjálfara líka, það var að nokkra menn í okkar lið en það verður farið yfir þetta bara og maður hugsar hans mynda og tekur svo eitthvað jákvætt úr þessu. Nú er komið ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Vís er stoltur styrktaraðili íslenska landsliðsins í handbolta.